Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya Tarensa mojlisor báiyain, beci beci cúkuriya. Zedún báiyain de hókolla ham gorór, Allah tabaraka wa taala onorar hókor awazoré ebadot banaiyóre kobul gorí louk. Ar kessú duk adot de inoré Allah taala hálak gorouk. Toi báiyain, koum ibá din hárai zero boni zai baade genocide kei diya no. Genocide ói kiyólla faijje, tuáñr iman nai de tolla. Tuáñr koumiyot loi félaiye, nationality loi félaiye, beggúne iman bicce, din bicce, etolla Allah naraz óiye, tuáñra zaga yiánottú neri zogói. Allah yián maáre fathaiye de kiyólla? Allah hoódde jin ar de insán añí añár ebadotolla buli óro fathaiye de. Tuáñr ar eçé kessú nai. Duniyair maze tuáñr kessú nai. Tuáñlla ki asé de? Jonnot asé de. Duniyai yiánottú kessú loi zai no faribá. Miliyar miliyar thiañ óggoi. Miliyar miliyar duan óggoi. Fuain óggoi. Zedún óibo óggoi. Kintu kessú loi zai no faribá. Tuñí ki faiba de? Tuáñr Allaye hoódde añí tuáñr surot no sai, cokol no sai, kessú no sai. Ki sai de? Sirif tuáñr kolbore sai de. Doulot der din ki der de Allaye emtihan gorer de tore. Doulot loiyóre ki gorór? Doulot loiyóre Allar naformani gorór, naki Allar formandari gorór? Héndilla. Ar kessúre gorib banaiye, hé? Ar kessúre lengera banaiye, ar kessúre de asé suk, añdá, nabina banaiye. Bout kisimor dekór dóro onora. Tóile kessú cóñço óiye mori zargói, buró boc óiye mori zargói, juwan mori zargói. Zetún ajol aiccé, zetún maze ajol aiccé, etún zoi foribó. Honikka tái no faribá. Añára moriyum, añárar maribó. Zibá onora añára kéyal gorí gorí óre aijja dec sára, koumiyot sára boni gelam boi, doiyus boni gelam boi. Tóile inor uzu kagoi bafo. Tuáñrare hodún manúic kotol goijjé. Ó doiyusor fuain ókkol, Mok kafer boinno de doiyus ókkol. Tuáñrattú ekkán ehsas nai? Tuáñrar rait sára, koumiyot sára, Mogor tabbe boni, dalal boni zodde óile, eçé honikka basi no faribá. Gommói basi no faribá. Etolla añárattú hókolla, raitolla buli óro uggúa fathi tiya foijjé de. Fathi boni óro tiya foijjé de. Kiyólla fathi no accíl de etolla. Tuáñrattú kiyólla aijja hók faibar thaimor maze uti uggúa fathi, iti uggúa fathi, uti uggúa eñça asudir bodmacor fuain. Kiyór fathi goródde? Añára hókolla, raitolla gorí de. Hé? Tuáñrattú kiyólla fathi gorá forer engorí? Tuáñrar fathi goitté foicá hone der? Age asá asé zo. Kafere der né? Hone der de? Rohingya koume tuáñrar foicá der de? Hone ki no der? Tuáñra fathir nam dóri dhahaiti gorór, koumore zulum gorór, kaferottú thiañ lor, manúic mariyóre ibá dhahait maijjé, ibá ARSA maijjé, ibá folana maijjé, dosana maijjé, ibá thiañ lor, matá gona. Ín añára beggún zani. Hétolla tuáñra zin din hárai felaiyó, kolma foró beggúne. Kolma fori musolman ó. Onora beggún añára, onora beggúnottú kolma foriyóre musolman óiyore bade de asé ki rang decót gola foribó. Añára decót goli no faribá. Kiyá beggúne dhil ói giyé etolla. Etolla Allaye añáráre jonnotolla de feçai de yiánor maze. Jonnotor acá gorí, jonnotor ummid gorí, ziyán ham cúru óiye, 25 Agostor mamala yián, Onorá murubbi ókkole zendilla formaic gorér, hé formaic mozin onorá Allar rasta ma lami zogói. Lamiyóre onorá sual goríba de ki buli hoilé, añáráttu házar 2000 manúic añárár Ruáingar hók sóiya mujahéd manúic ziín bon goijjó, íin eré ehón edi félo. Añárár Amirul Muminin Cék Ataullah só íin beggún edi félo. Añára híyan sai. Tuáñra añáráre dec loi di no faribá. Duniyai añáráre dec loi di no faribó. Añárár hók añáráttu lowa foribó, añárár ret añáráttu lowa foribó. Héen hoiyóre elan goró. Jan dibolla neelo. Héçe moille cóhid. Ar bazi no goijjó, duhanot diyó ar koumoré. Beggún adá, adá munafek beiman ókkol beggún. Beggún duha doinna. Etolla dec loito mone hoódde óile, hone ki gorór híin rekód ór. Hókkor uore tiyai koumolla decólla ham gorógoi. Tóile izzot faiba, duniyait faiba izzot, háliya moronor fore jonnot zai faribá. Jonnotor acá gorí faribá. Ane iín loiyóre jonnot zai faribá. Dinottú nizor fuain, hé? Nizor góror hotá hoó. Nizor góror fuain óti, foribar óti. Iín dinottú din hálak ódde dekó né? Naformani zargói dekó né? Kiyólla? Beiman ói zargói de aste aste. Iín koum zodi endilla zodi tákito, eddúr ma murtad ói zaito manúic beggún. Ezzone ze haçahaçi di mori, mori yóre zaitogói, din sára ói zaitogói. Allaye tuáñrare muhábbot gorí yóre, hé? Uggúa mujahédor das uggúa gurúp Allaye nela diyé de. Ar hodún mujahédor nam der de híin, aijja 45 bosór foijjonto koumore fun mari hái baade, añár táki mujahédor nam der. Tará táito buli yóre, e ARSA likín tuça foitto né. Mogor yián yad raikkó. Fartir nam dóro din nam dóro. Mogor tuáñra wallahil azim honikka basi no faribá. Ar noóile fura koum edde hótom ói zai foribó. Añárattu hóraf mani no lager. Misá hotá ma hotá mani cúda kotol gorí fela foribó. Amattú niye bafe saf mani nela foribó. Hétolla hoiddé Allar waste onorá duha no dibar rifujir mazé. Koumore duha no dibar. Duniyare duha no dibar. Kiyá beggúnottu gulamiyot ai giyé goi. Gulamiyotor hún boni giyé goi. Eçé bála keéngorí goríba? Bála ruzu honódin no zaibo. Bála ruzu honódin no zaibo. Tui dinor uore zodi kayem táko, tóile tui bála ruzu zai faribá de. Ar noóile ar zone ar zone nuksan goríbolla, ar zone zulum goríbolla, ar zone héyanot goríbolla, héndilla tuáñrttú dilor mazé ai zaibo goi. Hétolla imanoré fit goró, musolman mono, mumen mono. Ar dalali tabbegiri no goijjó. Allaye beggúnore hedayot douk, buzíyoré koumor hókor mazé mehénnot goríbolla Allah taala toufik douk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.